tuleb arvestada, et Venema suudab oma võimekust taastama hakata alles ikkagi peale Ukraina sõja lõppu. Ja sellest ka Kaja Kallas rääkis. Ja lõpp veel ei paista. Aga noh, see ütleme, et on läinud osaliselt kaduma. Et sina märkad seda, mina märkan seda, aga ühiskond ei pruugi seda märgata. Et... Ja, aga ta on läinud kaduma sellepärast, et kohe ilmus välja härra Stoicescu, kes moonutas muide Kaja Kallase ütlust. Kohe ilmusid välja Paet ja Mihkelson, kes ütlesid, et me oma ohvristaatus serveerime seda Kaja Kallase teinud. Kaja Kallase point oli see, NATO kõige parem šants nii öelda Venema paika panna viikaks ajaks on Ukrainas. Et ülejäänud oleks suht rumalad kaklused, kasarat, et mingi nagu lastada ennast siis pärast võitu, mida ei saab, ma olen veendunud, eks ole, nii öelda taastada. Ei, sellega ma olen nõus, et, et noh, nii karm kui see ka ei tundu, on see, et Ukrainas juba sõda käib ja see sõda tuleb lõpuni sõdida. Selleks, et, et Venemal ei tekiks mingisugust järjekordset huvi, aga, aga noh, ütleme, et jälle see sama teema, et, et Venema suudab oma võimekust hakata taastama ikkagi peale selle sõja lõppu. Kindlasti ta suudab uued dessantväelased ja sellised telliskive peaga purustavad mehed on ju kahe aastaga välja koolitada, aga tehnoloogiliselt ei ole see võimalik, et ta seda sama nagu teeb. Et... Ja igasugu vale arvesse vältimiseks on kõige parem see, kui selleks ajaks on NATO kollektiivkaitse nii palju tugevnenud, et no, venelastele tule seda mõtet lihtsalt pähe. Tehaksegi no. neid hübriidoperatsioone ja muid asju, eks ole, nagu seni on tehtud nii-öelda Balti suunal ja see läheb lihtsalt menüüst maha. Isegi kui on nii-öelda kellelgi tekib hull idee, siis öeldakse, kuule, et ei lähe läbi. Et, ja kui me räägime nii-öelda Vene-NATO konflikti ohust, siis sellega kaasneb ka mingi defetismi konnotatsioon või alatoon. Et kui mina mõtlen Vene-NATO konfliktist, siis ma mõtlen konfliktist, mis lõpeb ikkagi väga sügavale nagu Vene kurku löödud hammastega. Mm.